Koporasi ya Ntshetsopele ya Bohahlaudi Lesotho LTDC hammoho le lekala la bohahlaudi, tikoloho le bosetjhaba ka kopanelo le mekgatlo ya Selemo, LNDC, Maloti Mountain Brewery le Metsi ya Rona di bone ho le bohlokwa ho keteka selemo se setjha sa Basotho se qalang ka kgwedi ya Phato, ka ha Basotho ba bangata ba sena tsebo ya hore sena se bolela eng. Koporasi ya Ntshetsopele ya Bohahlaudi Lesotho le Lesotho Tourism Development Corporation hammoho le lekala la bohahlaudi, tikoloho le bosetjhaba le mokgatlo wa Selemo le di-partners tse ding, LNDC, Net, Maloti Mountain Brewery, Metsi ya Rona, re la ra bona ho hlokahala hore ditaba tsena tsa selemo sa Basotho kapo ditaba tsena tsa selemo se setjha sa Basotho se qala. Batho ba bangata kapo re le Basotho re le bangata haholo ha re na tsebo e lekaneng hore na di bolelang, motheo wa tsona ke ofeng, ditaba tseno na di hlaha kae, ditaba tseno na di ne di etsahala ka tsela se feng. Jwale ka mosebetsi wa koporasi ena Ntshetsopele e tshepetswe hore e attract-e bahahlaudi ba hlahang ka ntle ho naha ya Lesotho, e ka ba ke Afrika Borwa kapa e ka ba ke dinaha tsane tse hole. Empa ho feta mono re tshepetse hore Basotho ba phelang ka hona ya Lesotho ba tsebe ka ditaba tsa bohahlaudi, ba tsebe dibaka tsa bohahlaudi, ba tjhakele dibaka tsa bohahlaudi, empa ntho e kgolo ho feta ba siye tjhelete dibakeng tseno tsa bohahlaudi. Ha ba siya tjhelete ho bolela hore bomme le bontate metseng le metsaneng kwana ho tla ba le keketso ya mesebetsi, e leng hore ka bohahlaudi setjhaba sa Basotho se tla kgona ho mona molemo, e leng hore ke mosebetsi wa bona wa mantlha re lekotla se bona hore taba tseno Basotho ba tseba ka tsona, mme ha ba tseba ka tsona ba tjhakele dibaka tseno tsa bohahlaudi. Ke ntho o ka sekgowa re bitsang domestic tourism. Jwale ka hare ho ditaba tsena tsa bohloko e kgolo haholo ke taba ya botjhaba ba rona re le Basotho, hore bana ba rona, batswadi ba rona, metswalle, beng ka rona, haholoholo metswalle yane phelang ka ntle ho Lesotho le ho South Africa, ba tsebe ka metheo ya setjhaba sa Basotho, ditaba tsena tsa Selemo le tse ding tse ngata. Mme re motlotlo ke hona hore re tshwarana ka matsoho le mokgatlo wa Selemo, e le bona ba re tataisang ditabeng tsena tsa hore na selemo sa Basotho ke. So e leng hore he bontate le bomme jwale re rerile hore re be le di etsahala ho tloha tsatsing ena e sentse le ha re thakgola ka sona sebuka sena e sentse le ha re thakgola hore re tle re ketekeng selemo sena sa Basotho, hobane ra tseba selemo sa Basotho ha e hantle bontate ba tla ba qhatsa ho feta. Nna ke le sempa ke fana fela ka sebopeho sa hona koporasi e tshola. E mong wa baetapele ba mokgatlo wa Selemo, Monghadi Leshwele o boletse ha e se e le nako jwale mokgatlo wa habo o latelletse letsholo lena la selemo sa Basotho, mme ba kgothalletsa Basotho bohle ho keteka mathaso a selemo ka kgwedi ya Phato. Re mona ka tsatsing la kajeno ho rona ke mokete hobane re na le dilemo tse ngata haholo re tlile re latelletse ka letsholo lena la moya wa selemo sa Basotho. Re kgothaletsa Basotho ba diboko be seng ba diboko ba dulang Lesotho, ba dulang ka ntle ho naha, le metswalle ya Basotho kaofela hore ha kgwedi ya Phato e thwasa, jwale selemo sa Basotho se a thwasa ke mathomo a selemo. Jwale ka kgona re keteke hantle re le Basotho re tlwaetse ho keteka selemo sena sa sesere sa Gregorian calendar.
e leng taba e monate haholo hobane ke di-holidays fela re ne re rata ho rona re le mokgatlo wa Selemo le ka campaign ena o re ka keteka selemo senana sa makgowa ga ba re keteka sa rona sa Basotho se batla se tlile sena le molemo o mogolo hobane nako ena ya mathwaso a Phato ke nako ya dintho di fetohang. Tate Pitso o tla a nthusa ho hlalosa mono ka botebo. Jwale re kope hore media wa rona o sontso o le teng o re tsheditse le ka koporasi ena ya rona ya bohahlaudi e ntle haholo e re phamisa taba ena le re etsa taba ya naha kaofela le ka la rona la tourism e sa le for dinono mo ntse ba tsheditse taba ena. So selemong sena e hlile re na le kgothaletso re na le maikutlo a hore ha ka fumana re na le Basotho ba bangata ba banyane ba baholo jwale re tseba hore tle re kgutlele morao re se kwele Basotho re kenye mo matemeng ka hore Mosotho mo le mong a tla boulele Bosotho ba rona re boulelane re le setjhaba sa Basotho re ratana ha rona le Lesotho jwale re tle re khutlisa hape le puo ya rona ya Sesotho. Re le ba rona ba LTDC hore ebe ha tana go etelele ba bang re shwela taba ya hore ho Ketekoa haholo Basotho ba letsa manyenenyene haholo ha ho thwasa selemo nngwe ho rona re le bohareng khumung ya selemo ka jeno ba re ntse re utlwa hore hona le ntho e etsahalang me re thaba ha ba bang re tluile ho le hakalo le yona mme re fumana batho ba tsebang hore kgwaela ka lehafing bao ebileng le basebeletsi ba setjhaba jwale ba reng ha re hle re bolelle setjhaba sena sa Basotho hobane ho na le maulang ha kgelowa teng mme ke kopa hore ke re ho lona bo ntate le bo ehlile ha o bua ka ho thwasa ha selemo ha o bua ka tshimoloho hobane ke tshimoloho hobane re tlholeho e na le nako eo ileng ya fuputsa ya robala boroko bo bokgutshwanyana me le ha o ka sheba kwana ha bo Gregorian calendar jwalo ka ntate Leshole ya bolela o tla bona hore ho tena ho thwe ke mathwaso a selemo ma ho tena ho thwe selemo se qala ka la pele la kgwedi ya Pherekgong hobaneng ha bo bona ke nako eo tlholeho le bona itsoa a ke re kwana go re kena ka go lehlabula bona ba ya marieng e le go ke nako eo tlholeho e robalang re tlo re dikokwanyana di ya matsabeng re tlo re dimela di a fuputsa e le ho ipatela serame empa hape e le ho iphehla kgalefo molemong wa ntshetsopele ya bophelo ba tsona. Me taba e kgolo ke hore re Basotho ha ba shebe tse ngodilweng empa ka ha bophelo ba bona bo ikamahanya le sehole mekgwa le meetlo ya Basotho ha o bua ka ntho ke mekgwa le meetlo o tla bona hore o bile o bua le ditumelo o bua ka ditumelo hape o tla bona hore ntho e itseng le tla etsuwa ka mokgwa o itseng ba dumela hore ho ka mokgwa o itseng jwale ke re ba ipapisa le seo tlholeho le boitshwaro ba tlholeho puo ya bona ipapisitse le seo tlholeho e leng sona mme le mekgwa le bophelo ya bona ipapisitse le yona taba ena eno ke lebaka lena ha tlholeho e robala bo bokgutshwanyana le bona ba kotutseng ba ntseng ba khothola empa ba itukisetsang hore ha e hlasimoloho ba kene ditabeng tsa boiphidiso ba bona le mekgwa e meng ya bona ya bophelo ka matla a maholo jwale mona mo re leng hona teng bo ntate le bomme re haufi haholo le ho thwasa ha selemo sa Basotho kapa ho ya ka Basotho ka mo ditaba di leng ka teng re haufi hobane kgwedi ya Phupu e saletswe ke letsatsi ka ba mabedi ya fifi ke ne ke shebile ona tjena mona e chabile ka morao ho hora bohlano ka jeno
ena e ntseng e le teng ka ntle ke ra e bona hobane jwale se le nyane haholo kore e thabile ka morao hora bohlano ka nako ke ntse ke bua le Selemo la ke bone yone le ka bitswe le 12 ka morao ga botshelela ha ke go ena ka te bona ntho ke ena mona eno jwale ha ke shebile mono ke shebile teng ke bone hore e entse le nala le ya tamelang hore e ka ba hosane kapa ha ho feta hosane e tla be dumela hore e fihle felle sebakeng hobane ka letsatsi leo ya fifing ka lona ha e dikele mane mo letsatsi le dikelang teng empa e fella hara sebaka moo o go kwa e bona yo dikele mme ka morao hore e dikele kapa ka morao hore e ya fifing Basotho ba tla re e ya fifing kapa e fifetse kapa e ile mo fela e nka matsatsi a mararo fela e be selemo se ya thwasa mme ha re selemo se ya thwasa re bua ka yona kgwedi yona eno e le hore matso a mang Basotho ha ba bua ka ntho ke nako le phetoho e teng ka hare nako ba bisa le se hlobilweng se teng ka hare tikoloho le tlholeho se bitswang kgwedi. Basotho ba kgothalletswa ho phamolela taba ena ya ho thwasa kwa selemo hodimo ho fihlela le tsebahala e le letsatsi la phomolo ka hare ho naha. Ke Moteballe Pamo, ke tlalehela The Post, Maseru.